Mutfakta hayattan yine herkese merhaba. Bugün de borcamda kraliçe tarifiyle geldim. Tarifimize başlamadan önce kanalımızın büyümesi ve gelişmesi için kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni bırakmayı unutmayın. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin. Ve malzemelerimiz: kekimiz için 6 tane büyük boy yumurta. Ben 7 tane kullandım. Siz 6 tane kullanabilirsiniz. Benim yumurtam küçüktü. 1 su bardağı şeker, 1 çay bardağı kaynar su, 2 su bardağından 2 parmak eksik un, 1 su bardağından 1 parmak eksik buğday nişastası, 2 vanilya, 1 kabartma tozu, yine 1 tutam tuzumuz var. Kekimizin sütlü sosu için 1 litre süt, 2 paket krema, 3 yemek kaşığı şeker, yine kekimizin üzerine 1 paket krem şantimiz var. Karamel sosumuz için 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı su, 1 yemek kaşığı dolusu nişasta, yine 1 su bardağı suyumuz var, 1 yemek kaşığı tereyağı. Yumurta sarımızı ve beyazını öncelikle ayırdım. Benim yumurtam küçük yumurta olduğu için 7 tane kattım. Sizin yumurtanız iri, büyük yumurtaysa 6 tane katmanız yeterli. Hemen üzerine şekerimizi ilave ediyorum. Ve güzelce bir çırpıyorum. İyice mayonez kıvamına gelmişçesine rengi açıldı yumurtamızın. Hemen üzerine kaynar suyla devam ediyorum. Şöyle kaynar suyumuzu da kattım. Yine güzelce bir hafif çırpacağım. Üzerine katı malzemelerimizi alıyorum. Hemen unumuzu, buğday nişastamızı, hamur kabartma tozumuzu ve 2 tane şekerli vanilin ilave ediyorum. Şöyle güzelce eleyeceğim. Evet, güzelce eledim. Hemen şöyle bir karıştıracağım hafif bir şey. Hemen mikserimin ucunu yıkadım. Güzelce yumurta sarılı unlu karışımımızı diğer tarafa alıyorum. Hemen yumurtamızın beyazını aldım. İçerisine 1 çimdik tuz ilave ediyorum. Ve köpük olana kadar çırpıyorum. Yumurta beyazımız görmüş olduğunuz gibi çok güzel kar beyazı oldu, köpük köpük. Hemen harcımızı alıyorum ve azar azar içerisine ilave edip alttan üste yumurta köpüğümüzü söndürmeden harcımıza yediriyorum. Evet, çok güzel bir şekilde kraliçemizin pandispanyası hazır oldu. Görmüş olduğunuz gibi gayet akışkan. Yumurta beyazımızı da dediğim gibi söndürmeden şöyle alttan üste karıştırdım. Resmen bir krema kıvamı kadar akışkan oldu. Hemen tepsime alacağım arkadaşlar. Şöyle bir iki tur daha karıştırdım. Bu kadar yeterli. Yağlı kağıt serili borcama güzelce alıyorum. Hava kabarcıklarının çıkması için de şöyle birkaç kez yere hafif hafif vuracağım arkadaşlar. Çok fazla değil. Şöyle hatta sallayalım. Bu kadar yeterli.
Her fırın mutlaka farklılık gösteriyor arkadaşlar. Mutlaka kontrollü bir şekilde 170 derecede 30-35 dakika pişiriyoruz. Kekimiz fırındayken şöyle güzelce sütlü sosumuzu ayarlayacağım. Hemen 3 kaşık şekerimizi aldım. Şöyle 1 kilo sütümüzü de alıyorum. 2 tane krema ilave edeceğim. Şöyle makasla öncelikle kestim. İyice bütün kremamız sütümüze içinde dağılacak. İyice çırpacağım. Şöyle güzelce köpük köpük oldu. Sütlü sosumuz da hazır. Kekimizi bekliyoruz. Kekimiz ılık oldu. Hemen şöyle yağlı kağıdı aldım. Ters çevirip aynı borcama aldıktan sonra kürdanla şöyle delikler açıyorum. Hemen köpük köpük olmuş sosumuzu ilave ediyorum. Evet, sütlü sosumuzu da güzelce pandispanyamızın üzerine almış olduk. Buzdolabında 5 saat arkadaşlar. Tamamen çektikten sonra tekrar geliyorum. Buzdolabında 5 saat bekletmiş olduğum sütlü kekimizin üzerine hemen krem şantimizi alıyorum. Tamamen üzerine krem şantiyi aldım. Şöyle hamur kartıyla düz olması için üzerinden bir kez daha geçeceğim. Bu kadar yeterli. Şöyle kenar kısmını da güzelce yine sildikten sonra buzdolabına alıyorum. Yine şöyle bir 2 saat kadar ya da 1 saat kadar bekleteceğim. Doğru buzdolabına gidiyoruz. Tavamı ocağa aldım. Karamelimizi yapmak için. Şöyle bir bardak şekerimizi de aldım. Şöyle düzleştiriyorum tavama. Hiç kaşık kullanmayacağım arkadaşlar. Bu şekilde pilav pişirir gibi ateşimizin altı kısık 14 dakikaya kadar bekleyeceğim. Tabii ki aşama aşama hangi tarafta erime olmaya başladıysa şu şekilde tavamla oynaya şekerimizi eriteceğim. Bu arada şeker erime aşamasında da hemen mısır nişastamızı kabıma aldım. Üzerine 1 bardak soğuk suyumuzu da ilave ettim. İçinde topaklaşma oluşmasın diye iyice karıştırıyorum. Tamamen sallayarak şekerimizi erittim. Hemen üzerine soğuk suyumuzu ilave ediyorum. Tabii ki bu aşamada şeker eriyene kadar yine hiç kaşık değdirmeyeceğim arkadaşlar.
Şekerimiz içinde iyice eridi. Hemen nişastalı suyumuzu da ilave ediyorum. Bir bardak suyla karıştırmıştık. Yanıma da şöyle bir kase su aldım. Nişastadan nişastaya mutlaka fark eder. Eğer çok koyu gelirse üzerine su ilave edeceğim. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Koyulaşmaya başlayınca tereyağımızı da ilave ediyorum. Biraz koyu geldi. Şöyle çok hafif bir su ilave edeceğim. Daha sonra buzdolabına aldığımız zaman mutlaka donacak. Böyle akışkan olduğuna bakmayın. Bu kadar yeterli. Hemen ocağımızın altını kapatıyorum ve sosumuzun iyice soğumasını sağlıyorum. Tabii ki bu arada gelip gidip karıştıracağım. Üzeri kabuk bağlamasın diye. Ve sosumuzu soğutma aşamasına alıyorum. Krem şantimiz de güzelce soğudu. Kremamız da soğudu. Hafif ılık arkadaşlar. Tam soğutursanız daha iyi olur. Şöyle güzelce. Karamel sosuyla üzerini tamamen kaplamış oldum. Etrafını şöyle güzelce temizledim. Yine bir buzdolabı aşamamız var. Üzeri biraz donana kadar şöyle yarım saat, bir saat civarı bekledikten sonra süsleme aşamasına geçeceğim. Traliçeyi servise aldım. Sütlü tatlı olduğu için yedikçe yiyesiniz gelir diyebilirim. Tabii ki traliçe 3 çeşit sütten yapılıyor. Manda, keçi, koyun sütü olarak. Ben köyden gelen normal inek sütüyle yaptım. Koyun, keçi, manda sütü bulanlar 3 çeşit sütten de yapabilir. Kekinde irmik de kullanıyorum fakat bu sefer nişasta kullandım. Siz hangisini kullanırsanız İsterseniz irmik, isterseniz nişasta olarak da kullanın. Kekiyle, sütlü sosuyla, krem şantisiyle, karamel sosuyla sevdiklerinizle tatlı, güzel günler geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.